Видза оланныд! Эфирын «Вочакыв» уджтас. Талун миян студияын Зоя Васильевна Остапова. Бур лун. Видза оланныд. Педагогика кандидат, нӧшта содта, и образование сӧвмӧдан институтын лабораторияӧн веськӧдлысь. Да. Видзӧдлы, ме тэнӧ кора сы вӧсна, мый кыдз кутшӧмкӧ ногӧн сигертны сійӧ восӧ, коді вӧлі нин, а воыс вӧлі сиӧм чужан кывъяслы. Да, вужвойтыръяслӧн чужан кывъяслы. Да, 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 да. ООН шуӧм серти. Да. Россияын татшӧм восӧ нуӧдісны жӧ. Да, и дерт, тэ век ноксян тайӧн, олӧм чӧжыс сӧвмӧдан коми кыв. Да. Дерт, и ме чайта, колӧ кутшӧмкӧ ногӧн висьтавны, мый тайӧ эськӧ воис, мыйкӧ, мыйӧнкӧ тайӧ торъяліс воис мукӧдъяссьыс, унджык вӧлі нокыс, унджык вӧлі ветлӧдлӧмыс, сёрниясыс, конференция, ме ог тӧд, мый сэні, мыйӧн сійӧ кыдзкӧ торъяліс мукӧдсьыс. Но, дерт, зэв уна тор вӧлі тайӧ, вот, кольӧм вонас вӧчӧма сы могысь, медым чужан кывъяслысь быттьӧ донсӧ кыпӧдны миян Россияын. Коланлунсӧ, да. Коланлунсӧ, да, и донсӧ, и кыдзкӧ петкӧдлыны, кыдзи пыдди пуктӧны чужан кывъяссӧ миян Россияын. Быдӧнлы тӧдса, мый кутшӧмкӧ кадӧ миян быд школаын, быд образовательнӧй организацияын быть велӧдісны коми кывсӧ. То есть коми кыв велӧдӧмыс вӧлі быть. А вот май 2018-ӧд воӧ президент шуӧм серти вӧлі примитӧма татшӧм приказ, мый кывъяссӧ позьӧ велӧдны сӧмын сэки, кор бать-мам либӧ челядь асьныс ас кӧсйӧм серти пырӧдчӧны тайӧ велӧдан процессас, тайӧ велӧдӧмас. И дерт жӧ, ӧти боксянь, вот, шуам, общественнӧй активистъяс, найӧ, кодъяс занимайтчӧны, шуам, национальнӧй движениеӧн, найӧ, дерт, лыддисны, мый тайӧ шуӧмыс вывті ёна кыдзкӧ кывъяс увтыртӧ. Увтыртӧ, но мӧдар боксянь кӧ видзӧдлыны, президентлӧн шуӧмыс мый вылӧ инмӧ. Сы вылӧ, медым збыль вылӧ кӧ кыв велӧдӧмыс вӧлі быттьӧ пытшкӧсса кӧсйӧмӧн, да, пытшкӧсса кӧсйӧмӧн йӧзсянь, кодъяс кӧсйӧны быть сӧвмӧдны, да, вужйӧдны вот кывсӧ. Казялан вӧлі, сійӧ весиг даже интернетын, шуам, кор заводитасны вензьыны, мыйлакӧ зэв уна вӧлі ёна вензьӧмъясыс, йӧз шуӧны вӧлі, а мыйла ми ті миянӧс мырдӧналан, да, мыйла ми должнӧсь мырдӧн велӧдны тайӧ кывсӧ, коді миянлы, гашкӧ, оз и ков. Но збыль вылас, наверное, найӧ правӧсь ас сертиыс, да? Ну да, и вот дерт жӧ тайӧ петкӧдлӧ, мый кутшӧмкӧ воясӧ, вот миян, вот, бӧръя, шуам, да, весиг 20 восӧ, да, миян вот Россияын быттьӧ чужан кывъяс вылӧ весиг эз видзӧдлыны, быттьӧ кыдзи вот найӧ сӧвмӧны, кыдзи войтырыс кӧсйӧ, сідзи найӧ сэтшӧм политика и нуӧдӧны. И быд регионын, быд республикаын, шуам, вӧлі аслыспӧлӧс политика, коді корсис, дерт, петан туй тайӧ ситуациясьыс, и миян Комиын уна тор вӧлі вӧчӧма, и выль передача, шуам, телевидениеын, радиоын артмисны, и газет, журнал, вот, уна пӧлӧс книга, и велӧдан книга петіс на. Но мӧдарӧ кӧ видзӧдлыны, быттьӧ окотитысьыс велӧднысӧ, да, коми кывнас сёрнитнысӧ, быттьӧ оз ёна вӧлі сод, да? Видзӧдлы, вот, и уна вӧлі сэтшӧм вот, Зоя Васильевна, ме ӧні тэнӧ сувтӧдла, вот ми кӧ заводитім сы йылысь сёрнитны, мый, да, президент шуис, мый, да, мортыс должен ачыс бӧрйыны, колӧ оз сылы велӧднысӧ. Но сійӧ жӧ кадӧ, ме чайта, миянлы колӧ коми кывйыслы отсӧгсӧ сетны сійӧн, мый коді велӧдны кӧсйӧ, мед сылӧн вӧлі позянлуныс унджык. Да. И вот та могысь, шуам, 2019-ӧд восӧ миян Россияын, вот, шуам, ООН шуӧм серти вӧлі индӧма чужан кывъяслы сиӧм воӧн. И вот тайӧ вонас, дерт, шуам, во заводитчӧмсяньыс и во помӧдзыс зэв уна тор вӧлі нуӧдӧма кыдзи уна пӧлӧс регионын, сідзжӧ и Москваын, и суйӧр сайын весиг вӧлі нуӧдӧма сэтшӧм аслыспӧлӧс конференция, семинар, симпозиум, конгресс да сӧмын сы йылысь сэні сёрнитісны, медым эськӧ кыдзкӧ корсьны петан туй, медым кывъяс кыпӧдны, кывъяслысь статуссӧ кыпӧдны, и медым эськӧ корсьны сэтшӧм, кыдз шуасны, механизм, мый отсӧгӧн позис ловзьӧдны кывъяссӧ вужвойтыръяслысь. Медым збыль вылӧ кӧ кыв вылас видзӧдлӧны не сы боксянь, мый сійӧ кыдзи вот велӧдан, кутшӧмкӧ велӧдан предмет. А кывйыс кыдзи петкӧдлӧ вужвойтырлысь пытшкӧссалунсӧ и петкӧдлӧ сылысь ас кылӧмсӧ. И медым эськӧ, дерт, ёна уна сёрни вӧлі, но рочӧн кӧ шуны, национальное самосознание кыпӧдӧм йылысь. Ведь мортсӧ оз позь мырдӧнавны. Вот тэ сёрнит комиӧн, либӧ тэ велӧд коми кывсӧ. А медым эськӧ сійӧ вӧлі вот пытшкӧссяньыс петӧн, да, кылӧ коланлунсӧ, да? Пытшкӧссяньыс, мед сылӧн вӧлі кӧсйӧмыс. Дерт жӧ, сійӧ кор сӧвмӧ, сійӧ сӧвмӧ ичӧт дырйи. Кор бать-мам гортын челядь лыддьӧны коми мойд либӧ ворсӧны кутшӧмкӧ коми ворсӧм, медым эськӧ коми кывйыс. Сёрнитӧны комиӧн. Мед сёрнитісны комиӧн гортаныс. А сэсся и детсадйын быттьӧ вот сійӧ сӧвмис кагаыс, петіс школаӧ, сэні нин сійӧ бура тӧдӧ коми кыв, но и пырӧдчӧ роч кывйӧ, и артмӧ сідзи, мый миян школаысь кыдзи век вӧлі петӧны кык кывъя йӧз. Вот сэтшӧм, татшӧм кадӧ эськӧ миянлы колӧ бергӧдчыны, медым вӧліны миян збыль вылӧ сэтшӧм тырвыйӧ бура уджалысь коми детсадъяс, медым бать-мам, кодъяс тӧдӧны коми кывсӧ, найӧ мед сетісны, козьналісны ассьыныс кывсӧ быдмысь войтырлы, а не сӧмын пырӧдчисны роч кывлань. Вот. Ӧти кывйӧн ме кӧсъя сигӧртны. Вот. Коді оз велӧд, сійӧ оз велӧд. Но коді велӧдӧ, коді кӧсйӧ велӧдны, налӧн должен лоны став позянлуныс. Да, и вот кольӧм во, позьӧ шуны, вот, вӧлі уна тор нуӧдӧма миян Россияын, и быдлаын вот сёрниыс, позьӧ шуны, мый кывкӧрталӧмыс вӧлі вот татшӧм, мый ас кӧсйӧмсянь сӧмын позьӧ бура пырӧдчыны коми кыв, чужан кыв тӧдӧмӧ. И дерт жӧ, уна, зэв ыджыд пайыс тайӧ уджас семьяын. Медым семьяын бать-мам коми, чужан кыв вылын челядькӧд сёрнитісны. Но и детсадлӧн, дерт. И вот та могысь кӧсъя висьтавны, мый зэв жӧ вӧлі тӧдчанаӧн кольӧм воыс, мый миян Россияын вӧлі кырымалӧма сідз шусяна концепция преподавания родных языков. Татшӧм концепцияыс миян некор на эз вӧвлы. И вот тайӧ концепцияыс петкӧдлӧма, кыдзи колӧ, шуам, велӧдны чужан кывъяссӧ школаын. Но жаль, дерт, мый зэв этша сэні места сиӧма детсадъяслы. И вот кор вот Москваын, шуам, декабрын вӧлі конференция, и тайӧ конференцияыс быттьӧ нин кывкӧрталіс тайӧ, шуам, чужан кывъяслы сиӧм восӧ, дерт жӧ, вот та йылысь бара жӧ сёрнисӧ кыпӧдісны. И кыпӧдісны не мекодь йӧз, кодъяс детсадъяс уджӧн занимайтчӧны, да, вот тайӧ уджсӧ нуӧдӧны, кӧть эськӧ ме кӧсъя вӧлі сёрнисӧ кыпӧдны та йылысь, но менӧ, шуам, пановтісны учёнӧйяс, кодъяс уджалӧны Институт языкознанияын, паныдалісны менӧ Госдумаса депутатъяс, кодъяс збыль вот кыпӧдісны вот тайӧ темасӧ. Бур, мый тайӧ актуальнӧй темаыс. Видзӧдлы, вот зэв интереснӧй тор. Ме тӧда, мыйӧн помасис тэнад тайӧ воыс. Этша кадыс коли, но ме та йылысь кӧсъя гаровтны. Вӧлӧмкӧ, вот ми тӧдам, мый роч кывйыс миян, дерт, ён, а ми доръям ӧні ассьыным чужан кыв, коми кывсӧ, мед сійӧ тоже кутшӧмкӧ ногӧн оліс и сӧвмис. Но овлӧ сідз, мый рочсӧ колӧ дорйыны. Да, вот тэ ӧні вӧлін Средней Азияӧ ветлін, тэ эн коми кыв сэні, дерт, дорйы, тэ дорйин сэні роч кыв, да. И кыдзи сійӧ артмис, мый и роч кывсӧ колӧ дорйыны? Но збыль вылӧ кӧ, да, тайӧ вот кольӧм воыс вӧлі зэв сэтшӧм озыр уналаӧ ветлӧм вылӧ. И вот ӧтлаасис мый, ӧти-кӧ, ме, дерт, зэв сьӧлӧмсянь уджала коми кыв сӧвмӧдӧм могысь, но и артмис сідз, мый ме Узбекистанын да Киргизстанын петкӧдчи кыдзи Россияса морт. Дерт жӧ, ме эг дзеб, мый ме коми. Но ме быдӧнлы висьталі сы йылысь, мый ме кык кывъя морт, и матысса налы, да, узбекъяслы, киргизъяслы, кодъяс, дерт жӧ, бура тӧдӧны ассьыныс кывсӧ, но найӧ зэв ёна, А кутшӧм могӧн тэ сэтчӧ ветлін? Найӧ зэв ёна кӧсйӧны велӧдны роч кыв. А, вот. А могыс сэтшӧм, мый, шуам, Россияын эм зэв сэтшӧм подула сэтшӧм ён бур программа, кыдзи эськӧ роч кывсӧ паськӧдны мир пасьтала. Роч кывйыс медым эськӧ паськаліс мир пасьтала, медым унджык йӧз пырӧдчисны вот роч кыв тӧдӧмӧ и роч культураӧ. И вот Узбекистанӧ ветлӧмыс, дерт, петкӧдліс, мый найӧ важӧн нин виччысьӧмаӧсь Россияысь петӧм йӧзсӧ. Налӧн гажыс нин вырӧма. Но ми вӧлім сэтшӧм каръясын, кӧні, гашкӧ, и збыль рочьясыс омӧльджыка петкӧдчывлісны. Но ме ог шу туристъяс йылысь. Туризм серти сэні, дерт, налӧн зэв, кыдзи паськалӧ вот инфраструктураыс, зэв мичамӧма карыс. Кутшӧм каръясын? Ми вӧлім Ферганаын и Андижанын. Вот. И вот узбекъяс кыдз бы петкӧдлісны, вот, мый налы вот быттьӧ колӧ тӧдны ставсӧ, мый вӧчсьӧ Россияын. Сы вӧсна мый телевизор пыр да кыдзкӧ сьӧкыд тӧдны пытшкӧсса олӧмсӧ. И вот, дерт жӧ, налы зэв окота татчӧ волыны аслыныслы. То есть, вот. Но миян сэні могыс вӧлі сэтшӧм, мый ми восьтім дистанционнӧй курс, кодӧс дасьтӧма миян институтын. Дерт жӧ, тайӧ уджыс уна йӧзлӧн, ми ветлім сэтчӧ нёльӧн. Тайӧ жӧ кадас мӧд группа ветліс Арменияӧ. То есть миян вӧлі вот институтын босьтӧма куим сэтшӧм государство: Узбекистан, Киргизия и Армения. И вот ми сэні вӧлім, но, вежонысь унджык, и быд карын вӧлім кык лунӧн. Да, кык лун чӧж ми аддзысьлім вот тайӧ роч кыв велӧдысьяскӧд, и накӧд, кодъяс пырӧдчӧны, кодъяс кӧсйӧны тӧдны роч кыв. И артмис сідзи, мый зэв ыджыд аудитория чукӧртчыліс. Вот ме мый кӧсъя, вот миянлы петкӧдлыны, мый кадыс миян бырӧ, ме кӧсъя кутшӧмкӧ татшӧм кывкӧрт вӧчны, мый кор ми сёрнитам, колӧ оз коми кыв, ми долженӧсь тӧдны, мый сійӧ век колӧ. Ми аддзам йӧзсӧ, кодъяс век сійӧ кывсӧ кӧсйӧны тӧдны и сёрнитны сы вылын. Кор ми шуам, мый роч кыв оз ков кӧнкӧ суйӧр сайын, Россия сайын, ми бара жӧ абу правӧсь, сы вӧсна вот мый тэ висьталан, сэні эм жӧ йӧз, кодъяс бара жӧ кӧсйӧны тӧдны и сёрнитны та роч кыв вылас. Йӧзыслӧн век лоӧ кыв дорас, да, любӧй кыв дорӧ кутшӧмкӧ либӧ интерес, либӧ муслун, либӧ ещӧ мыйкӧ, да. Но и став кывйыслӧн должен лоны право овны. Да, и ӧнія кадӧ миян мирын сэтшӧм эм стратегия, да, кывъяс йылысь кӧ сёрнитны, мый быд мортлы быть колӧ тӧдны кык либӧ куим кывйысь не етшаджык. И сійӧ петкӧдлӧ, мый тэ вот сэтшӧм культурнӧй морт. Мый тэ, да, абу нинӧм, кыдз шуасны, мый тэ быдсяма культура дорас сибӧдчан, да, мый он тэ пов йӧз культураысь, йӧз кывъясысь. Ну и кыдз шуасны, даже медым тэ вӧв кывтӧм пемӧсӧн, да? Да. Медым тэ верман. И ми телевизор видзӧдысьяслы ӧні сиам, медым тіян артмис тӧдны и коми кывсӧ, и рочсӧ, сійӧ минимум, да, и, гашкӧ, ещӧ кутшӧмкӧ содтӧд кывъяс. Ну, а ӧні ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі Зоя Васильевна Остапова, педагогика кузя кандидат. Став бурсӧ.